Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ɗon anndi ko konngol honngol Allahu tabaraka wa ta'ala atoto ma wowlande ɲande surraɗaa ko kaburu? Allahu on innay: "Abdi, ee jiyaaɗo an, zahabu wa tarakuka, yimɓe maa ɓen ɓe yehii ɓe accii ma ɗoo, wa fi turabi dafanuka, ko ko leydi woni ko ɓe surru ma." Allahu inna: "Walaw zallu ma'aka ma nafa'uka." Hay si ɓe wonno ɗoo, ɓe woni takko ma, ɓe nafataa ma. Allahu on inna non: "Wa lam yabqa illa ana alhayyu alladhi la yamutu." Hay gooto heddaaki si wonaa min Allahu tabaraka wa ta'ala wuuruɗo mo maayataa. Ene an yo musiɗɗo julɗo, nden ɲande ɗa anndi ko konngol honngol yaltata ko wunduko ma? E hiɗa hebilii nden ɲande? Ko fiimugol yara, jokka rewɓe, jokka worɓe, accita ɓanndu mun, weeɓita ŋari mun, worɓe ndaara ɗun, ko ɗun woni ko hebilaniɗaa nden ɲande? Si ko ɗun kadi a yi'oyay, insha Allah. Si ko golle moƴƴe kaɲun kadi liddu ɗun ɗon, a yi'oyay. Ko waɗi honɗun? Kala woo ko golli, ko ɗun woni ko o soɲata.